Siema, siema. Posiadam tutaj dorosłą samicę Monocentropus balfouri razem ze samcem oraz grupówką, która składa się z 5 małych. Terrarium ma wymiary 25 na 25. Włożyłem tutaj taki korzeń, dzięki któremu może ona lepiej budować swoje sieci. Pająki te pochodzą z wyspy Sokotra, która należy do Jemenu. Jest to gatunek endemiczny. Lubią sucho i są polecane dla zaawansowanych hodowców, ponieważ są agresywne i już bardziej jadowite. Za chwilę będę dopuszczał tego samca do tej samicy oraz pokażę wam małą grupówkę Monocentropus. Samice z tego gatunku potrafią dorosnąć do 6 cm samego ciała z odnóżami do 18. Samce są mniejsze, bo tylko do 4 cm ciała. Zresztą mam nadzieję, że uda mi się to zaraz wam pokazać, że ten samiec jest ze 3 razy mniejszy niż ta samica. Jest to mega dziwne i mam nadzieję, że mi go nie zje. Choć dopuszczałem już kiedyś samca do tej samicy i nie przejawiała wobec niego agresji, bardzo chętnie kopulowała. Plan jest taki, żeby go tutaj po prostu zostawić i zobaczymy za jakiś czas, czy samiec przeżyje i czy samica będzie chciała złożyć kokon. Zapraszam. Teraz spróbuję otworzyć delikatnie to terrarium. Samica jest bardzo blisko i widzę, że już się stawia. Mam nadzieję, że nie rzuci się od razu na samca i nie wyleci, jak otworzę tylko terrarium. Jest nasza agresorka. Ok, ja teraz sobie otworzę tutaj samca i spróbuję. Pięknie się stawia. Ok. Ja go wezmę pierw na bok. Ok, zobaczymy co się stanie. Trochę mu pomogłem. Nie wiem czy widać te różnice, ale samica jest naprawdę dużo większa niż samiec. Musimy chwilę poczekać. Mam nadzieję, że samica szybko załapie, że tam jest samiec. Ok, poszło to bezproblemowo. Tak czy inaczej ja tego samca zostawię. Niech one sobie tutaj mieszkają razem. Te pająki można trzymać w grupach, bo nie przejawiają oznak kanibalizmu. Jeżeli terrarium, w którym są, jest odpowiednio małe i dostarczamy odpowiednio dużą ilość karmówki. Tutaj jak widzicie kopulacja na razie przechodzi bez problemu. Mam nadzieję, że po skończonej kopulacji ta samica nie rzuci się na tego samca i mi go nie zje. Dopiero mi przyszedł, jest świeżak, więc trochę byłoby szkoda, ale tak czy inaczej ja go zostawię, niech one sobie tutaj razem żyją, nie powinno się nic później wydarzyć. Spróbuję wam jeszcze trochę przybliżyć, może się to uda. Ok, myślałem, że to będzie trwać trochę krócej, ale jak widać samica jest bardzo pozytywnie nastawiona na tego samca, więc tak naprawdę ich tutaj zostawię, niech one sobie tutaj razem walczą. Ja już ją wcześniej dopuszczałem, jakieś 2 miesiące temu, ale ona przeszła wylinkę, a po każdej wylince trzeba niestety samicę i samca jeszcze raz dopuścić do siebie. Ja odczekałem te 2 miesiące, bo nie miałem na to czasu.
próbowałem kupić nowego samca, w końcu się udało, samiec przyszedł, tak naprawdę szedł wtorek, środa, czwartek i piątek. Myślałem już, że przyjdzie padnięty, bo była straszna pogoda, ale samiec był bardzo ruchliwy i przede wszystkim żywy, co mnie bardzo ucieszyło i dzisiaj dzięki temu możecie oglądać ten materiał. A jak będą już małe, których tak naprawdę nie będę wyjmował z terrarium, tak jak w przypadku Caribena wersji Color, tylko zostawię je, bo podobno szybciej rosną wtedy maluchy, gdy matka je karmi i się nimi opiekuje. Można je tak zostawić, dlatego że nie występuje kanibalizm. A nawet jeżeli, no to przy dużej grupie pająków, jeżeli jakaś sztuka odpadnie, to nie będzie wielka strata, a wierzę, że to terrarium będzie całe w pajęczynie, a nie tylko tutaj to gniazdo tej samicy. Jak robiłem to terrarium na live'ie na Instagramie, to dałem trochę więcej torfu. Myślałem, że ta samica będzie kopać i prawdopodobnie będzie, tyle że jest lato, mam wyłączony kabel grzewczy, który idzie z tyłu terrarium i samica zrobiła sobie gniazdo, gdzie jej pasowało, bo wszędzie jest ciepło. Ale w czasie zimy ona prawdopodobnie przeniesie się na tył terraria i tam będzie robiła sobie to swoje gniazdo. Okej, naprawdę to idzie bez problemu, myślałem, że będzie gorzej, zwłaszcza, że za każdym razem jak karmiłem samicę, to przejawiała agresję, rzucała się na jedzenie, na pensetę, a tutaj widzę, że samca przyjęła bardzo ochoczo. Planuję zrobić grupówkę z tych pająków, kupić duże terrarium i wrzucić tam około 10-15 sztuk, więc efekty wizualne będą super, bo one dużo pajęczynują i kopią. Za chwilę wam to pokażę na grupie 5 sztuk, które są około L6 albo L7 i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to może wyglądać w przyszłości w dużym terrarium. Chyba się tutaj już nic więcej nie wydarzy, teraz im nie będę przeszkadzał, zostawię je tak. Nawet nie chcę zamykać terrarium, bo jak widzicie siedzą na samym jej brzegu. Ten samiec nawet jeżeli gdzieś tam wyleci, to pewnie poleci na terrarium, więc nie mam się czego bać. Spróbuję wam zrobić jeszcze bardziej zbliżenie. Po krótkiej chwili pająki zmieniły pozycję. Myślę, że na końcu samiec po prostu się wycofa i samica schowa się do swojego gniazda. Myślę, że teraz dokładnie widać różnicę między samcem a samicą. Jest naprawdę ogromna. I to byłoby chyba na tyle. Ja teraz zamknę terrarium. Tutaj jest moja mała grupówka Monocentropus balforii. Jest tutaj ich 5 sztuk. Mam nadzieję, że jest 5 sztuk. Dawno nie niszczyłem tego i nie sprawdzałem, ile ich jest. Ale tak jak czasami zerkam, to wydaje mi się, że żadne się nie zjadły. Możecie tutaj zobaczyć, że jest dość sporo pajęczyny, ale są też tunele. Na przykład tutaj, tutaj w rogu, tutaj i tutaj z tyłu. Jak wrzucam im karmę, to zazwyczaj ich bardzo chętnie wychodzą i próbują łapać. Ale karmiłem je wczoraj i niestety nie nakręciłem tego. Jeżeli chodzi o te pająki, to jest zabawna sprawa. Damy im mniej miejsca, tym jest większe prawdopodobieństwo, że się nie zjedzą. Tak jakby lubią się przytulać. Nie robią się terytorialne i dlatego nie występuje ten kanibalizm. Tutaj te osobniki już są dość podobne do dorosłych, ale na początku małe Monocentropus są szaro-brązowe. Nie są zdecydowanie polecane dla początkujących i to chyba tyle, jeżeli chodzi o te pająki. Samiec z samicą jest już tutaj, zaraz to terrarium odłożę na regał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, ponieważ za tydzień w niedzielę będzie giełda w Warszawie, nazywa się Zoo Egzotyka. Będę tam, jeżeli chcecie zobaczyć jakieś inne zwierzaki niż pająki, bardzo chętnie posłucham, przeczytam propozycji. I mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień, choć następny materiał będzie w poniedziałek albo wtorek. Nie jestem jeszcze pewny, bo następne filmy będą z Zoo Egzotyki właśnie. Zobaczycie, jak to wygląda, ile tam jest ludzi, ile jest sprzedawców i może na następną sami się wybierzecie. Do zobaczenia w przyszły tydzień.